lono eka aghipulu lono eno eghono ithikeu lono ina shilo ipi akimsü masa. Ipi dress ghi tipakina shilama sa pu, pa olo to tin tsü, ajo tsü, pu tsü, pu lama sa ke expenditure pu, hi axamu na hire shima sa ke na hazar lakh lakh na hire shima la, hila pa kimshini sha, ikuno lakh lakh kha pu, akipo shi sha, ike ke na so shina shima sa, akipo shima sa. Timi hakelo, ipu kijiu no kagana ni bus ne chigutu kijiu no mshivlepi, aku ngo kulepi, la ngo, awe, ipu, aga ye kije zikaba cho sandela na, okto na, ipu shi change, ipu tsilo ipu na lai, shilepi, aki na, kudu shimo wage, ipu ku, be tsinja, ku lo, tsinja interest ku, te thlanja, nya ku, te thlanja, you know, atu shi ipu, priority miss sa. Itono hi pega ke expenditure ne sadiye ne business sha ke to ayu. Ipu kije lo ga, ipu na kutu shan ne shi. Ilo mo ta ye pi, ipu azan jula pegele pi, maya apha, apha ya tsiya se pi, put pa ke na, ai boko ma se tono, hekime ve chona ta pi de, review hu de, de ye newspaper presenter na, pa ye reality ni lo tsa ye chwe. Kushe ishi angela, ye mass marriage ye situation ne khela na mass tsaya da da kim, ikma encourage shimo gibu, bo de biblical kumu ke, epi tina agin i kumsu kapsu ksere. Aktu shiri. Ninguno John akedo kini ajo tokulo, gele gala gla kulo hili ithulu ani. Kele ninguno King James le shi ithulu ani. Iki bilo. John akedo kini ajo toku bilo ne. The governor of the feast called the bridegroom. Hile grammatical kiklo singular pe thata ba yotono plural pe thata ba. Galil Kana lo külapu lo, külapu pu ipe ba yotono külapu no pu pu ipe ba buke. Tighenguno külapu ye ina pinkeu ye. Hiye giu küzüpu, ichil küzüpu, ipi pepange ghenguno, kapu lakhi angwa lono agiu shighi, külapu shilpino achipi ni istane to. Anything that goes out of the Bible, tipaqo ta khuye ke, Bible le disciplinary action pa ke le deshna. 13 and verse 4 lo ishi vepani. Ike ti simtsa lo hevepa keu no ishi vepani. Atughuzho ikipsüveni, timi kümtsü no külakupu kiu kepu shilo. Kimiye mtsa lo hevepa keu no, marriage is to be held in honor among all. Ike ishi kümsü külakupu ye kümtsü no allow agigiu lono shikepu. Like, ishi kedo keu. Kemu ti simtsa lo ye timi kümtsü no külakupu kiu kepu shilo. Kati atsa agigiu tli lo vani, külakupu lo vani ke atsa khodo kha tli lo vani chue. Ike tipau kikhi no, ningu kükümsü lo khilo ghi ningu no hi, Alhou tsa no abo khashipu ri shakeu ye, Biblical Principles on Marriage. Alhou tsa kikhi lono külakupu. Ike ina, hi notes nom tsüpepa keu, tipau lo, simtsa lo ishi ro ghi pisi mention. Christian-mi külakupu ye Alhou tsa lo ye kithipe pa keu kikhi lono shicheni. Tiye kiptimi lakhi eno totimi lakhi ghenguno Othoba akedo kini ajo kubdi Mathiu atsükeu akedo 19 ajo bidi eno ghenguno ne ithulu Christian-mi külakupu lo ye akimi eno anipu kutomo ye shiluchemo. Christian-mi külakupu ye kiptimi lakhi eno totimi lakhi küma akhu kha kelo ghenguno tusho kikhi shichekeu ke. Tini khunye keu ti paragraph lakhi introduction tsüpepa keu sum up shive ne. Number lakhi, point number 1. Botsoba akedo lakhi la ningu ithulu akeu ye, külakupu ye Alhou yeza ghokulu lono pa julo, God's image, pe phekeu vecho kuko eno khasü peni eno ke. Botsoba akedo lakhi la Alhou no külakupu hukuthu shipe pasükeu ye, Alhou yeza ghokulu lono pau image, Alhou julo pe phekeu vecho kuko eno khasü peni eno ke. Botu pa ke lakhi ajo 26 lono 28 lo, yebe pa keu ningu ithulu akeu ye Alhou no külaku ye atna shi tsükeu, Alhou wu puloküsü shou Alhou yeza kholono ayekipeu shipeni anake. Kene hipaqo pi akelo no, nongu lo tili he mark shipu hiye inju masani lai, epikedo keu kha mark shi masani. Ipu kono Alhou yeza kholono külaku tipau shipe pa keu, Alhou no pulo süpe pa keu, akimji shipu mo pa kena, pa ye tiye kütami yeza kholono külaku, momu kütami yeza kholono khau vai, epikeu tighi hepe pa ni. Tino point number 1. Kamani khonye na venge. Point number 2. Botu pa kedo kini. Külaku ye atna kivi she no Alhou kümla shipeni anake. Ipu tiye Alhou no tishi pughi pesü khiva tsa. Külaku ye küma atna shiva tsa ke, küma kimiji eno küma kupulo ye Alhou kümla shipeni anake. Alhou no Eve pesü Adam tsükeu ye, küma kükha no Alhou no kulukeu kimiji shikupu tsüpeni anake. Tipau kikhiye Alhou no kughengu no küma kulukeno Adam ngo Eve küma kütna tsükeu ye, küma so kümtsa khitsükeu ye Alhou kümla shipeni anake. Adam ye, netli he, hepani. Adam ye atughu lono mu palikhi ake. Ikemu ko Alhou tsana timi ye palikhi akeu ye alomoe. It is not good for a man to be alone. Alhou no palikhi kheni shi, ipu ta Alhou tsana, Adam ye kikhi keu ye alomoe ke, kapa palikhi atughu atughu no le, kemu Alhou tsa kushe chitip kya bana sheye, palikhi ye disqualify, qualify kumoke, Alhou kümla shikeu rongo. Le, palikhi ye qualify kumoe epi akeu kikhi ke. Ina tili ghi hepe pa ke incompetent. Epi akeu ye Alhou kümla, Alhou pulo, Alhou no pa kümla shipeni ke ghono Adam ye palikhi akeu ye, tiye alomoe epi akeu ye, ina hono palikhi akemu Alhou kümla shikeu lo pa ye qualify kumoke epi akeu ke. Tono Alhou mthakemi, lai, Alhou mthakemi sasü kütna ve aye, Alhou kimiji shikupu lumo ve ane. Kiti ti trosa kine, iketi, tipau kikhi no ningu shive thaveni. Number 3, point number 3, aktu. Botu pa kedo kütla. Akhine no külaku ship savetsüke, Alhou no külaku hipau, momu aküküla Alhou tsa kiküla no shima sakeu, akhine tipau no ship savetsü. Akhine ayeghi lo ighive ke thiu, Alhou no külaku shou pipkhu tsükeu ye. Akhine kükümsü no lakhi no lakhi shou nkubeghi pipkhu ve chekeu tsa pitsüke. Te timi lo akhine avekeu vecheono Alhou no külaku hipau ye küma kütna tsükeu ye Alhou yeza kholono Alhou pulo lono Alhou kümla shipeni no khikemu kughou akhine no ayeghi pulo lo vekeno Alhou tsa no pipkhu tsükeu ye akhine tipau huno lakhi no lakhi nkubekeu tipau lo ighivekeu ghi tipe pa tsa. Botu pa kedo kütsü ajo 16 lo ipe pa keu ye, okimi jumne peni eno pano opeitha peniu. Ya akhine ipe ke tino pipkhu tsükeu ke cholai. Ike tipaqo kümtsü Alhou tsa lo ipe pa ni. Tishi namu, tishi aghi namu akhine timi lolo timi kükümsü lo aghive namu Christian mi külaku ye Alhou pulo lo sülve chine. Ipu tiye Alhou pulo, eno tiye Alhou no tishi peni shikeu. Alhou mthakemi sasü külaku shive aye, akhine kükümsü, akhine kupulo likhive ane. Ipu Alhou pulo ye keu kelo tiye mthave ani. Number bidi, point number 4. Old Testament no Alhou mthakemi sasü külaku shikeu lo mujochile ane. Tiye ningu no kichek pie hipaqo ithulu ani, botu pa kedo 24 lo, Abraham no papu Isaac pelo Alhou ithikeu Rebecca, tipau lupenkeu, ighono alo shushulo shiaghi namu tishi pukeu ningu no ithulu ani. Page number 2 lo, botubo akedo 27, aro lo 46 lono 28, aro 9 lo ithulu akeu ye, Rebecca ngo Isaac kümana. Pana tianliqo le apu Alhou ithikemi kilo ponshikeu, Alhou mthakemi kilo ye ponshimokeu. Ipu tipau ye, that is not a racism, that is a religion. Mom religious, ekeu ni kile hebatsa. Ipu highlight shebai. Botsubo akedo shiribdi alo tache lono toku lo ningu ithulu akeu ye hammer. Hammer tianliqo no momu pana tianliqo no, Jacob tianliqo pela pana tianli lupekeu tipau kuküsü shikeu invite shikeu tipau kümtsü hebe pani. Ipu tipau lono pisi kela tiye kuno tipaqo küla kushive keno Alhou timi shipüsave kepu shiakeu tipaqo kümtsü Alhou tsala hebe pani. Kichek pia akuthu no, abdiu no, kuno Israel mnei lo Canaan pughi tipau lero keno tilihi. Alhou no ighono strict warning, prohibition tsüpe pa keu ye, no tianliqo pesü Alhou mthakemi tsükelo. No tianliqo pesü Alhou mthakemi sasü küla kushikelo. Kughemu tishiva ye panongu no, panongu tianli sasü Alhou mthakeu lo, kütami lo qeuve nengke. Eno tishiva na shaye Alhou mlo kiride, panongu shou ipuve nengke. Ighono Alhou tsa tipau lo akumtoshi ikheghi pipe pa mkha ve choi tipau lo pisipe pa keu ye mthamni eno Alhou mthakemi so no nipu Alhou mthakemi pela, no kimi no tianliqo lupekeu tipau shilo sai. Kughemu tishiva ye panongu no Alhou mthakemi panongu tianli no Alhou mthakemi lo sasü vena nipu. Ye tipau lo danger akeu ye Alhou no panongu sho amlo khimo venenge. So, the Lord's anger, Alhou lo kiride, panongu sho avenenge, epi Alhou za, ighono akumtoshi pipe pani. Lo shekhe aqo lo Alhou lo kiride, ikove keu tipau ye, ye akhu khavenkeu tsa, eno akhu khavenkeu, alagha khavenkeu, eno timi khu khavetsünkeu tipau lo le pepa keu ye, zakini akedo tsini, ajo küthü lono bitila pepa ni. Joshua akedo ki mkuktsü aro chighi kini lo itaghi tipau, itaghi Alhou tsala itaghi pikibeghi, Alhou mthakemi sasü kütüna no sakeu tsaghi epe pai. Kükami qono akau shiakeu lo downfall of the kings. Pana kala kino ikiqivekeu ye Alhou mthakemi sasü kütüna keu lono tishipe pai. Akau Solomon, ighono Alhou kütsü akau Ahab, ishi example tipaqo tsüpe pai. Ighono ele Alhou tsala ghi ithulu akeu ye, ikhi paragraph ashe khalo on the other hand, like, tipau gholo itaghi kini ithulu akeu ye, tsala Alhou, panongu Jewish, momu pana ye Alhou no kishilukeu timi epikeu lono kumo namu foreign mshaghi namu panongu no Alhou ithivaghi aye, tsala tsala. If a foreigner was already converted, Alhou tsala ye panongu sasü ye külamla keu ye prohibition kha. Example, Zipporah, Rahab, Ruth. Tipaqo ye kisa pe amumla. Panongu ye inami kemu Alhou mthakemi yeghi lono kemu Alhou ithivaghi keu lono, panongu ye Alhou ithive kemu no panongu külakeu, panongu sasü külakeu ningu ithulu ani. Point number 5. Point number 5 lo ningu ithulu akeu ye, Old Testament no küpülümi külakupu shilmaye sakeu tsa pipe pa tsai. Ahole akedo shirla kilo totimi aghili sikhekivi phulmaye sakeu pipe pa tsai. Ajo shirla no pipe pa keu ikhune keu no venge. Ajo shirla no pipe pa keu ye, puye lekeu ye ishi kikhike, eno ajo kivi ye hauve cheni ikemu totimi kuno Ampeu kiu cheni keno tipau shekhe kepoe. Kichekipiye, Ruth ngo Boaz kümano küpülümi külakupu kichekipiye kivi khisa tipau ithulu ani. Boaz no li süsho eno li no avepu shiakeu tsü, eno Ruth no Alhou, eno Ruth no pa kimi pükhu eno kiu ghi sasü khe. Khisa hipau lo ningu ithulu akeu ye, kishi Alhou ithikemi, totimi no Alhou ithikemi kimi kiptimi gholo ngolu keno tipau aki vishi ithulu akeu ningu lo khisa hipau lono ikhune keu lono ishi ithulu ani. Tino point number 5. Point number 6. Loshekhi akitheu lo Alhou mtha kemi sasü külaku shimonikeu pikipe ghi pipe pasü keu ningu ithulu ani. Atughu Corinthian akedo 7 ajo 39 lo ishi pepani, Christianmi külaku ghola kiqi likhi no shimasai ipi, kiqi lo likhi no shimasai ipi ningu Alhou tsa lo jukela chi pepani. Akiniu Corinthian akedo 6 ajo 14 lo, pulmo kemi sasü aphi pishi kime pesü mla kütha kevilo, kughengu kishipüzü achipiu ngo akumo kuma kuloji mkea, momu kishipüzü aküvü ngo aküzü kuma kupo shi mkea ipi Alhou tsa lo heve pani. Atughu Corinthian akedo 19 ajo 5 lo ghi ishi pepani. Apostle mqo toi ningu ghi anipu noqo sasü izünikeu aküzüpu kumo kesha. Tipau kiqi ye Alhou kümla lo Alhou mtha kemi anipu akimiye Alhou tsa no lo moi, Alhou tsa lo tiye pulo keu khake ipi ningu tipau ghi tishi pimani. Number 7, point number 7. Loshekhi akitheu lono külakupu ghola pitsükeu. Külakupu ye Kristo ngo akuko küma kikimiye lono kütsü kime keu pe phepiye akeu ithulu ani. Kristo kikimiye akuko lo pe phepiye keu teni kütsü no khaghi no Ephesian akedo 5 ajo 21 lono 23 lo Kristo ngo akuko küma kikimiye lono kütsü kime keu ghola lono külakupu hipau, imagery. Pishipo ithulu akeu ayeghi kulo külakupu shi akeu ye Kristo no keu toi akuko kimiye keno tipau lo yepe pa akeu kümtsü no tipau akhuaji lo kipu tipau kiqi lono külakupu za lo kümtsü no tipau pilu cheni. Kimiye masa, kiu masa, li ghenguno aküxü pesü tsüve masa, ipi tishi külakupu lo tipau kümtsü chekeu tino puloshekhi akitheu shikake, ike tiye ningu kümtsü no tishi petha, eno tishi ithulu chekeu ye, Kristo ngo akuko kuma kikimiye lono kütsü kime pesü phetsükeu tipau külakupu, tipau tsa pipe pa keu puloshekhi akitheu lo chi ithulu ani. Number 8. Külakupu ye Alhou zülo tsüshokhi akeu ke. Malachi akedo 2 ajo 14 lo, Kristomi külakupu ye Alhou zülo no lakhi no lakhi lo pukhu shi anikeu tsüshokhi keu ke ipi ipe pani. O Aholi akedo 2 ajo 17 lo ipe pa akeu ghi külakupu ye Alhou zülo puloshokhi shikeu lakhi ke. Covenant. Ipi mütsümishei ipe pa keu ningu ithulu ani. Ketino point number 8. Ashekhau shilo. Point number 9. Külakupu ye kütami zülo zülono tsüshokhi lu akeu ke, momu tsüshokhi lu chekeu ke. Tishangu no aqo lo timi no pano ye akimi anipu ipi hesa cheni. Eno thophimi, witnesses, kikutomo kizü lono tsüshokhi lu keu huno pano lolo niye külakupu tsüshokhi shiluva ke ipi amlo lo chi kümsü awe cheni ipi ipe pani. Eno tishi pilu keu acheni. Johan atsa keu akedo 4 ajo 18 lo Jisü no Samaria liu sasü küpütsa keu lo kütami zülono tsüshokhi kaha keu tsa pipe pa keu ningu tipau lo ghi tishi pikhulu nani. Nono itei sasü ngo akeu ye okim moe ipi Jisü no atotiu vilo pikeu tsa hipau lo kimighi sü lani. Ashekhau point number 10. Külakupu Kristo vecho kichekpiye. Marriage hipau ye Ampeu Jisü Kristo no pa küxü vecho no kichekpiye tsükeu Ephesian akedo 5 ajo 32 lo. Kristo ngo akuko küma pesü kimighi tsükeu ningu ithulu ani. Atughu Peter akedo 3 ajo 2 eno 7 lo. Kristomi külakupu lo ye alikhi aghenguno kumoe ipi ithulu ani. Giu kile, sümsa kile, ikhilu kile nikeu ke, ighenguno ikhi, ighenguno kümsü selfish kumo ke, ipi ithulu ani. Kughengu Kristo ye, khilemu tishi pe pa ye, pa kuko ghenguno pa küxü pesü tsüve ke. Tono, külakupu hipau ye best example ye Ampeu Jisü no akuko kimiye pu pa küxü pesü tsüve keu lono, tishi kichekpe ithulu ani ipi hipau ghi pesü ningu lo küsaje lani. Issues on marriage. Hipau ghi kümtsü pi akeu ye all culmination, conclusion hipau lo ilo ghimkeghono eno hingna alo eno kaghi kutomo ani ke initial veketoi tipau lo ilo ghimkeghono hipau pesü ningu pikile lo akeu ye issues on marriage. Ipu hipau purpose ye pa akimji ye masa tsaghi ningu ye egna new pastor ke secretary ghi pa, new ES ghi pa, masa tsaghi ningu kishiveni hipau ghola ye hitoi ani ipi tipau ghi formula shi masa keu eno akhono khakta shi masa keu Alhou tsana wakha shipu tishi masa keu akhoto shi akeu ghi hipau pesü ningu kümtsü lo pulani. Ino hile issue chilani sile, khalai tilmani ke. Ino issue kini address lipani. Ike point atughuno interreligion or interfaith marriage. Ike dening lo point kümtsü lo kititi busüpü ighiva ke, tighono ino refer back to the discussion notes epi tipau epe patsa. Ike tighono itu no masa tsa namu tipau lo ideni. Ikemu ino lakhi issue akiniu ino hile address süpa keu ye, a collective wedding, momu mass marriage, mass wedding, ekeu tipau, ino tipau issue hipau ghi, hipau lo pipe pa keu ye, mass marriage hipau ye, kuke kana shini kümtsü le ithani. Külapu, külaliu, pana pungu, pana tsügho, ti kiptimi lakhi no totimi kütsüpti sasü küla keu tsa kamo, totimi lakhi no kiptimi pungu tsügho kilo akeu tsa kamo pu, tilehi külapu külaliu, külapu külaliu, ishi ngo keu, kütüna ngo keu, pana kütsüpti amkho shighi küla keu tipau pesü ningu kümtsü le ithani ke collective wedding, momu mass wedding, epi ningu tishi ithulu ani. Ike, akhoto shighi mass marriage, mass wedding hipau hu tipe pa keu ye, akhekta no mkupti BC lono Alexander the Great tipau no, o akikila la, o officer ko, officer eno sipai ko ghi akikila shilpe keu, panongu kutomo, pana luhata chele. Kütüna keu couples, 80 couples tipau no kütüna keu ningu no xüghü le chithulu ani. India laghi, ka eghono akichi khikepu shi külape pa keu ye 2011 la 3600 couples, ike je tsakhi kümsüra ye ka, ngo keu pa aghi khaghi külape pa nipu, tilehi kunoqo külake pene shepa, tilehi ye aküpülü tsama akhoto shampu Hindu, Christian, Buddhism, Muslims, Adivasi, tipaqo kümtsü ipu külape pa ni. Ipu ishi research lono ithulu akeu ye, kushi mass marriage, collective wedding hipau shange pene shepa, akhoto ye financial consideration. Hekimi ye, nighi shilo puka, paghi pa shilo puka, ishi mo kelo no iko khapu ayo kuluma akhoto shimo va, aküpülü tsama akhoto shimo va, khuno class shange la timi akhoto shamo, Alhou tsana abakha sü shange shamo kelo timi akhoto shamo, akighini khuno shi sü shange la timi akhoto shamo pu financial consideration. Eghono hekimi ono akhoto shive pu, ilkhi ye aghulu shi khumla ke, ilkhi ye decoration shimla ke, le, ilkhi ye ishimla ke keu lono tipaqo kümtsü tishive keu ani. Ino pupelo keu ye, mass marriage hipau ye, it was founded by Unification Church of the United States. Ikashi khana ipa ke. Unification Church ekeu United States lono uthipe pani. Ipu, tiye khuno khuno uthipe pani shepa 1950 eno 60 lakila missionary from Japan and South Korea. Japan ngo South Korea la missionary United States lo pukeu, timi lakhi paje Moon epikeu, Sun Myung Moon epikeu, tipau pana missionary ukelana, United States lo ukelana pana uthipe pani. Ike kümtsü timi lakhi khuno huthikena. Ipu timi tipau no pana pichekeu ye, who claims that he is the second coming of Christ. So, pana pichekeu ye, niye Jisü akiniu ideghi akeu ke ipi pana tishi timi no critics pasükeu eno pana chi claim shichekeu, tipau timi tipau no huthipe pani ke ipi ino iu presentation lo ghi pani. Ike tono, hile hi ino kage toi, iu presentation ye hipau, ino ashikha shivani, ipu tsala tsa, hi. Kükapütsüpsü ika akho kighi lono ika aghi lono eno ighono uthi kighi lono kila shilo ipi. ipi akimsü masa. Yore ne ina tsa khapta lo kela kishi dende. Kulapu no kulaliu no, nongu shikimthi, thong tsala hino no, no makshe ba hino no pu hale tai. Hino no mushi ba hino no ngai hale tai kyo na, kikimi ko na atra shikimse, akyani deho ko na akiviu, kimi kle ki uti tekele shi tsile ne, ipi appeal ko tsa shi.